ꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝ lockdown ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ Zauzian kaipouc Poubauhmei Jisu, nang tuang zauzian ta thuan e. Tingmik gay sina karam mak guangmei tuang akhoi pina akhatni Tamuanpui twna kaumei tuang rui hei department, forest department rui peyna khou zaeng padeih panguh hei kaina khwanna ringna ningtow nuh khang twmei hei kakhatna bammei tei nang tuang zauzian bangc khou asei tingmik hei ningtow the. Akhatni sei November tarik 11 tuang tingmik khou swna mpat pat dat puni the. Mpat pat dat pum kang khou tingkum gayna hei tuang rui hei aniu kaguay ruina kandihmei world khou sam kuayna bammei tuang rui hei katingkum saengna, ting saengna naina bam khang apa pang twna kaumei tuang ram khou ruina mpatlou puni the. Kumna ahu twna kaumei ahu thuak khatni alang thuak twmei zanc kathumh hei louna mpat pum kang khou tingsaengna naina ringna bam khang akhatni aniu maansei kaguay rui phaengzau lana hei khui ta tangclou the, khui naina bam e twmei hei aniu thayna bam khang twna saengmei daihmei scientist ruina kalung guanglou tangcna ramh kaguay hei bangclouna mpat pat puni the. Mpat pat pum kang khou Poubauhmei Jisu, nang rui nzianna hei tuang rui ta hei makau makuatlou o. Aniu ringna bammei aniu kaguay hei phaengzau lana lungcna bam khang nzianlou o twna asei tingmik hei nang tuang zauzian bangc khou aniu kaguay bangc khou ruina mpat pat pum kang khou duan gaymei gaymei naina lungcna bam khang, nchunzaekmei naina bam khang nzianlou o twna kazauzian rui tang nganduakna bammei Ravguangc Nac Mpouh Jisu zanc khou hei lam kaguay hei tuang kuna huayney e, zauzianna suaihiamlou o. Amen. Amen. This bird is going to bite. Okay, okay. It doesn't matter. Right? Now, look, look here. Don't do anything, don't do anything. Let it rest, let it rest.